Inse aria genda aye omotebi nonye ndebe egasi. Goika mokwanere bono nkomenye ekenyoro eke buna enyoni, genda omotebie aye nonye ndebe egasi gocha mokwanere. Bono ogonkirera gose genda otebi tata omino ache. Tomete obisi aye ase kare. Obisi yabo gose naberire amatuko abere ngocha iga ekero yaani taiyo ororo, Inche bono namani nomosabuche buna ondoche iga. Nongete nomete obisi aye ase kare. Genda omorigie onche tontoma ase tata, ogontoma buna ng'o? Nyasae, emechando mbwate tata omino are egasi akoria omosara ase eng'encho atakeire gototumekia buna intwe abananchi. Bono emechando yago inche ng'aki mbwatekane nemechando yago? Tari aye ntagete onsore bw'emechando yane, tari Bora tata omino. morigie omotebi. Gose nare nyomba agatokora omotebi? Genda morigie, rika rirube, genda obise otige ase omorango nanye nyore egabo. Kora iga Binsari, genda otebi tata omino, osore nare isiko iga abwate emechando, atakeire gotu bono gaki. Bono Onye iga taiyo obisi. araire, arosete, komotagete, genda Jumapili, gose gende gose ogende Monday omorigie ase obisi yaye, otige rirube iga abwo nanyore nakoigwa. Omanyete gwacha ekero nacha gontebia ng'a taiyo, bono gwatebire araire. Ee mboro araire. Inki otagete komochandera rero nerituko riaye riogotimoka. Rituko riogotimoka Jumaine? Ee. Jumaine rituko riogotimoka Ndera omonto ogokora gotimoka, ee ndera gotimoka. Genda morige gose mambia, ogende orike rirube, otige obisi yaye nanyenyore. Kora iga Binsari, tiga amang'ana amange aye na omwana omoke, genda otebe omogambi asoke ng'ora gaki, ninte natenena nonye gesieri, mokwanere motebie emechando mbwate, inkwere na. Kondoche iga na emiaka emeke mbwate. Okay, totige bono amang'ana y'emiaka yao, genda otebie omogambi ache aye mokwanere. Nagotebirie ere tari gokora gasi. Bono aye nomo aye aye naye omo. Ninche manyete, ninche manyete aria amatuko are egasi na amatuko atari egasi. Aye kora iga, ganya mambia, gose Jumapili, ogende ofisi yaye, otige riruba ororo. Ere otari gokora gasi, na etari korora abanto rero, nonya nabageni, araire atimogete. Mokagete egasi eye neyaino ng'a erikire ebere ase eno boire boire. Ee, ee bono. Intwe nabana na inchi tata tore tosome to- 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 Genda ari obisi rende aye omwana inche, akoria genda omosara obisi. naria arang'udumie. Ee, akudu aye akudume aye bweka aye ni aye ning'o? Inche bweka ase ki onye ebike esibire mwane ebinge ebinge ntagete asore tagosorwa buna rende biere. Bono emechando ere mwago, buna nere ogotogeria abanto. Tari ngomotogeria naki nachera akaika kwarora nte nte nepara. Genda rende morige obisi inche ninche Ngokura ogotebia. ngokura rero nonya ogokura asoke bono gose abanto bache Kura bono kura ninki oganyete. Binsari. Inche tonyogerera igo, omanyete bono nigo egasi nere oo nabwate. Nki? Mwana inche menyete buna enyoni, nimenyete obogima obobe sana, naende omonto orankonye karaigwe karaigwe, omonto orankonye ntata omino. Tata omino amochene amanye buya buya ebinto ngoetera, nabo arache ase aria nonya omokungu oria onchandete, abana baria bare aba abako ba. Aye tari omosacha, enyomba yago egosinyete. Bono iga, inche omanyete egento nkere ntana gogotebia aye na omwana naki ntana gogoteberia, inche omeire omokungu omogotu kombua, bono inche mbwate emechando, omong'ina oria agontu ago akong'ira bobe akong'ira bobe buna gokaga nere mama. Bono inche ntete ngotebia iga, emechando ya bwogo Inche timeti buna eratokonye. Kwanza abana bao gwasinyirwe korera abana bago, omanyete nabanyora moiso onde mogondo mogondo seito, bakoiba amapera na amaembe. Bono inche ng'aki ontete ngokonye, abana bago babere omotwe omomo mbari koigwa. Nabarabwo baroche iga tari bane, naende bakoerwa omotuno na ng'ina. Enchandi, ensari gatiga amang'ana Buna aye amange, nomosacha, tometi korora bwa mogo. Tata omino ache ankonye binsari. Bono naye Tata ominto arosete araire. Bono aye inche oroche buna okorera bono iga, omorere mambia. Binsari bono oraigwe ng'a bono na bakire bansambire nakure, oraigwe buya? Tinkoigwa buya. Gaki rende ekero otagete tata omino bono nki rende nki monto otagete nkore Araire ekenyoro tori koigwa ekenyoro bono eke ng'aki motagete omosacha nkore. oyo aka nari nere ase eng'encho kwanyomeretwe tori koigwa. Abana boka bakobuete omotwe. Akaba naye omwana omoke omoke pi binsari. Inche tindi omoke ngogotebia ekemeene, kaba omosacha genda bwogo, nario orasikwe na abana na omokungu oo, nkonya korera iga obokani inki? Tata araire, aye genda mambia obisi orike rirube, oramonyore ororo, bono iga araire tagogokonya. Binsari, naye nokine. Na bogambi Ee, pengine na tingokobwekana. naende ogende emechie ende ochie korigia omonto akogayane mwao. Ee, tingokobwekana inche. Inche ni kwanza nimbwate omonto okonya omobwate egari, nobwate egari nobwate nonya na epikipiki. Bora. So Anita, ulikuja kufanya Ume, mbona unanitafuta? Mi nimekutafuta juu nasikia kwako, actually nasikia fununu that kwako uko na dem hmm? Na mimi ulishani promise utanimari hmm? Let me tell you Anita, I was to marry you by the way. But you were haukuwa ready. Sikuwa ready aje? We ulikuwa unadai tuende out, unadai tu, tuende kidogo, uniambia coast kidogo Kisumu. And for me I wanted somebody serious. Kwani But anyway, hata kama ni hivyo, mi huyo dem sijamuoa. unanidanganya? Hey, Huyo dem alikam. Hapana. Huyo dem alikam anadai ni mhost because kuna project anafanya hapa town. So like I'm the one the only person mwenye anajua nikamhost. Kuna shida? Mi unanidanganya. I'm not a child. I'm not a kid. Kwani unanidanganya? Unanichukua je mtoto? We Ha? si mtoi. Kwani unataka kuniambia huo dem umemhost kwako all those days, alafu unataka kuniambia there's nothing going on between you two? There's nothing. No, that's a lie. Kwanza analala wapi? It's obviously bedroom yako. You know my you know my house. Iko na bedrooms mbili. So I sleep in my room, she sleeps in the other room. Okay. Kuna shida gani? Okay, whatever. Mimi nimekuletea mtoto wako. Mtoto ndio wangu. huyu. Mtoto ndio huyu. Mtoto kijana, a bouncing baby boy nimekuletea. But I thought we used protection. Which protection? Which protection? Okay, after You all- don't even remember. Oh my god. Oh my god. You don't even remember that day au kutumia protection? Huh? So after ulipata ball, mbona hujai niambia hadi sahii ati usha deliver ndo unakuja kuniambia? Hapana. I was busy. Ah, no, and, haiwezi. and I, I used to call you, you don't pick up my calls. Haiwezi I mean, I- happen. Haiwezi. Ndio mtoto, nimekuletea mtoto wako. Ah, we, we itabidi tu ujisort. Mimi yenyewe I'm not ready Hapana. for a kid. Wallahi, I'm Listen not to me. ready. Okay, I don't really care. Uh-huh. Do I look like I care? Just look at me. Do I look Bro. like I care? And do I look like I care? Ah, we, This Anita, is fanya hivi. your baby. Fanya hivi. Oh my God. Fanya hivi. Anita, mimi mi sidai sahi makasiriko. At this time of the of my life niko na stress too mob sana. So, unaget? kama uko na stress, mimi ndio sina stress. Mi Si pia ka- niko na stress za mtoto. Ka uko na stress Look, hizo ni this zako. baby is draining me. So what do you want me to do? I want you to take responsibility of this child. like Like father him. hey, Father this kid. that one cannot do. Hey, my Anita, goodness. it can't. James. Enyewe ka umeenda umepata advice from James, your friends. James, James. Okay, let's go for a DNA then. Mi mi siwezi kubali. I No, I don't really mi, care. mi mwenyewe nilikushow. I told you like I want to marry you. You told me at you, you are not ready. When did I say that? I don't even Hey! remember. Even Hey! huyo dem, okay, let me now be open. Wow. Huyo dem mwenye una, de, una claim ati ni wangu. Of course, yeah, we are dating. Okay, Why? I see. Yes. I see. This is how you do it. You go around dating ladies and then here you are umenipatia mimba, alafu una expect nifanye nini? Wewe ndio baba ya huyu mtoto. I don't care what you think. Let me ask you. I want you to take full responsibility. Wewe kupata, Hapana, no, no, wewe no, no, kupata no, no, ball no. ni issue yako juu. Issue Wewe ni- gani? Si wewe ndio ulimwaga ndani? Si ulimwaga ndani? But hey, okay, my sawa. friend. I I, accept, no, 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 but no, no, no. si wewe ulikuwa unajua you are not in Hapana. your safe days. Mbona Listen, ulinipea? listen. Ah, mi, na remember that day I was drunk na sikuwa nadai. Ah, we. If you Mi- don't mi- want ah, mi si your mtoto. current Ah, wife ah. to find Fa- out do that this, uko na do mtoto this. nje. Shuka. Shuka Ne- ne- tafadhali, we enda. Hakuna mali naenda. I'll do this. Hey. I'll do this. You want Listen. me to scream. You I'll want do me this. to run Let's organize, mad. let's, let's, let's organize another Hey. meeting eh? Enye si hapa because right now hata No. hata utoe nguo Hakuna- sina do Hakuna meeting yenye una organize. No, nimekuletea mtoto. We. It's either unirentie nyumba, uninunulie vitu, Mama unasikiza? yangu, mama yangu. Alafu Nani? unaona vile nakaa klasi? Unaniona? Class ni unamtoa already. Listen to me. I need a comfortable house. A comfortable Unasikia? house. Like I want a big screen Do on this. my house. Haushuki? Sishuki. Okay. Let's Okay, say listen, listen, listen. One more thing. I know unakumbuka mama yangu she is a lawyer and a very good lawyer at that. If you insist, we'll meet in court. Tukutane kotini and this issue itakuwa very big because I'm very sure nita I'll do anything. I'll tell my mom to even bribe the judge. come to think of it, Anita do this. Mi, mi sina ubaya. Yeah? Sina ubaya. Tiona ubaya. Fanya hivi. You go. Let's organize another at least meeting yenye tunaweza bonga. Saa hapa ni wapi? Hapa ni wapi kwani hapa? No, ni niko wapi? na meeting. Ah. Niko na meeting manzi. We enda, alafu tutaongea. Mi ndakucall. We talk and we Listen, organize. we sikia. Eh? We'll meet in court. Ah, Jesus Christ. Mi hizi vitu jo. Mi, mi in the first place manze hata mi sikukatia. Why did you come into my life? Kotini. Mbona ulikuja Tukutane kwa maisha kotini. yangu? Mi mi sikuwa nakudai. Hapana, Oh, tukutane umekuja kotini. tangu ingie kwa life yangu wewe ni maswara peke yake. Ah, we enda we. We tukutane kotini. I'm very sure utakuja kuregret. Ah, we we we, we fanya tu vile unaweza dai lakini Wacha nikwambie please don't- kitu no. Ah, we, we Tukutane kotini. You Sawa. will know. Hii Ah. Kenya ni ya kina All nani. right, all You right. will know. My mom will Wewe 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 uende huko nje Just upeane know hizo you vitu will alafu know. kuja kuniambia ball ni yangu. Listen. Ai. Mi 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 deadbeat father. Ah. As you fade away, as you fade away. Karibu echae baba kanywa. Eh, asante. Kora naende kakara akarito sana. Ee, ng'ombe eria njabeka emori. Mm, rero ngokama ibere. Eh, naki ndoche otererete Ee, kei. Kai. Eh? Aba rero noe naye? Ah, nsumati ore. Eh, bono ekero Rero nachi echi gwachaka kobeka? ekero omonto kwarure ase Aya, aya, Nyasaye onyarete gwesibiri. Igo ore nie. Eh? Nonya ekero kwarure Ache, ache, ache. enyagitari konya ase otari koragera ogosoka isiko iga iga kwarikeri kera oro kwabeka mono Achi, Onya nonye goterera. etukia aya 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 igo ore nie nagotebia nonye omosacha oria rero akora tagokera gose naye oria Eh, lakini Ya, bono ya, bono ya, mama yaani eh, goika nare gocha iga maya gocha mong'e chibesa chiane ah bono ii gaki twende na amariko bono noimoki Lazima ng'iche iga ng'iche korika momanye kong'a chibesa Ee osaini inse egero nari tokomenya naki nyarebe nairete chibesa chiaye ching'ana iga nyarebe nairete chibesa chiaye ching'ana iga nomaete ng'a Efe mokaire eywo. agachete gocomplain ng'a ekero namotebetie ache asaini agacha agasaini akaenda akanyora Joseph niabwate chinyinge akamana gocha gontebia naki ere ntamoa chinyinge nkomotebia gose ekoena na enamba naki kwaye konyora chibesa chiago okobwatekana. Yaya Ee. karatiga bono Eh? efe eye ero ratumia baka iga ning'eo Bokong'u mbuya ebesa eria yao nere okorusia efe ekiagera nabo enga nare gogotomera mpesa enache naende ochi kowithdraw. Anyway, nabo ngosaini mong'e chibesa echio lakini rende chibesa echio onye ndiri ntabete omong'aini oroche magoma nsave chibesa chia ekiombe nsoe ekiombe kia abang'ina Gose naki nagotebia nabo abasoe Eh? ekeombe eh? Hey. Soa ekeombe gegokonye. Ango sahi eng'encho nde street Achi. Eh? Abarende rero nsumati. Eng'ese ng'e yani Kware ng'a mbuya nagotebeti? ebesa eye yankonyire Buya pi. yankonyire Eh? Ng'ai kwa ng'ai gwachete rende baba bono karante. Eh, eh, just eyo nachire nonde eh, nkaenda ebesa eye iga eye nare kogachera na nare gwekora ati mbwati besa omogaka oria orora timbwati besa Mama tige gosori bono gaki okonganyia pound mpaka sahi. Nagotebia ng'a nkominyoka are gocha kwanza oyo Kama bono, otebi- oyo oyo eh? Osoro bono 20 gwacha kwoyia 20 wa nagotebia tiga ginkonyora nari ngocha nkorigia nkoe naende ngokoretera ebesa tari ng'a ogocha kondigia siringi ishirini mpaka isiko riane na rero naende gwachete okambete ngakoa ekebarua okang'ateria egetugi yaani oche kondigeria 20 ai kende onganye gochia iga aria nkoretera siringi ishirini chiao Ala. ekero nkonyora naende nagotebia ng'a chaka nakoire kobama Iga ase moko aye gose nero na ebitugi agwateria abanto Sarang, nintobakunanga ngoche. nako emechando nabo ekomenta igo Nicho gwachire gesa karibu narenge ko tokanda usirika usirika sadaka nare gosahohi nabo okamuna omonto okoenda ushirika usirika chigasi chiatwenge iraro karibu chigasi chingi Aye. Ebesa eri nabo aye ekero yaikire ekero ebesa ekorwa ya ekiombe nakere esimi inde busy torochire inde akagasia kage buna kambekire aro smart ora Eh, alafu tomanye komanya naki nabo Gose namba tokogenda yane tobwati? Eh. Sawa, sawa. Nabo nkogwakera Tokwana. esimi Aya, mbuya. aya asante bono karaenda na epaundi kagesare chamane pi korwa genda gaki obogima bwane bonga gose naki bwanchogaine pi timbwati morembe timaeti nonya nki gaki nkomiseti bobe pi gaki irana aye togenda takoirana tako togenda gaki Gesa ng'enda nesereti korwa iga gose gwansereti pore pore tiga amang'ana ya okogoeseri gose goseriwa tiga ebi na ebinto tora toresaranse ase tokwane naende tokore amaene pi. Inche bono na omonto namanyire nasomire lesson yane naende tingogokora makosa pi. Naye ngosaba gaki togenda Ekero togenda okon ekero okondeta ekero nkotigara ting'enda oyo oro ng'ai agochia nkomobangera timwanchete naranchandete pi naende ngogoteba ting'ana arororo. Oh. Oria na omonto oretire inche timanyeti yani nonye rieta riaye timanyeti. Nonya ndiete rero tomanyeti. Ee, are anga omorogi are nyomba agachia kondwania konye. Omorogi oyio, omoiti oyio, kera egento eki ekiare, that's what you deserve. Waigure? Aye egesati Eh? ogotogontiga nere ndisabeti aro pi gaki, inche nang'anchete naende timbwati oria timotageti pi. Timbwati sympathy ende yonsi pi saii naye. Yaani ase yaikeire it's over it's over ivo tu. Tiga toeshimiane na naki nobwate mokago, na inche by the way Ori tari nimbwate mokana, ori tari mokana pi tiga gokwana igo, ori tari mokana ere pi. Oh, nimbwate omosacha one, ngokora tore enyangi soon. Babe! Babe! Sare, sare, sare tiga ebinto ebio. Sorry. Ng'aki babe? Ng'aki ng'aki bono kwanyorire muna eye? Osoro oyo Osoro nere oyo. Ah Osoro. Osoro nere omogaka one. Naki Osoro? Nabo okomokwania. Eh bono kora ki? Kanya kong'anya egari ime ndagamba nere, aye Osoro, ya Osoro bono asante sana ase okondendera omokungu, aye na omonto omuya sana. Bono nabo to ngocha gokorangeria asande to toikaranse togambe ontebie amang'ana amange lakini bono egento ogokora, nigo nabwate eribu, nabwate eribu iga iga. Nko oh eh tiga ngokoi ah tiga ndakoa chiria chire aa osoro bwata iga nywere echae, echi tiga ng'erere omokungu one oroche etuki nesaregete, aye ntoumerane sasa aye na omonto omuya, be strong man. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay. Hey Anita. Hey. Long time. How you doing? I'm fine. Umerembeka sana. Really? Hi. Naona unakula poa, maisha inakupeleka vizuri. Oh, si vile. Ha. Sema lakini. Mi Unanikumbuka niko kweli? poa. Si ndio. Naitwa Kwani aje? baby, mi nawezaje kukusahau? Eh, Ndio Eh, nimerudi sasa. umetoka Dubai. Kama kawaida. So how is Dubai? Dubai is good. Last time unajua mambo iko fiti hivi. And then I decided unajua sisi kama wanaume lazima ujipange utoke kidogo uende utafute ka, ka kitu. Okay. But now I'm good. You look very good. Walai, thank you so much. You really look like you're earning big. I'm good, eh? Yeah. Shukwa, but wewe ni mrembo zaidi vile nilikuacha last time. I hope sasa vile umekuja sasa unanioa. Eh, haina noma. But sasa you know, Really? before that, hata nikikupeleka home, si unajua nyumbani last time vile wazazi walikuwa wananipeleka mbio. Si, kwani huwezi panga wazazi wako? Niwapange kivipi sasa? Si just tell them you love me. Usiniambie tu like umenipenda na No, I loved you before. No, don't even go there. no, you still love me. I loved you before, I still Ah, love you, but I, hakuna but I venye- need I need to be assured if you're okay. So unajua I'm yale mapenzi ya okay. kitambo we didn't Okay, have there's ina- only one thing that I need to tell you. Uh-huh. But it's not big. Usiichukulie kikubwa. No problem, just tell, tell me. Mi niko na mtoto. Uko na mtoi? How old is the kid? The baby is just a few months old. A few months. Oh, mtoi ulipata na nani? What is the dad? To be honest, I just can't remember. How? Don't blame me. I can't. cannot remember? Mi siwezi kumbuka baba mtoto. No. Anyway, no problem, eh? What I'll do, because I have to rush home, my dad is calling me. Are you serious? Yeah, You're sure. going to accept my No, kid? no, wait, wait, we'll take it step by step. Oh, okay. I have to go home, say hi to my dad and mom. Then I think tomorrow, let's come tomorrow. We, we go somewhere, sit down, have a cup Uko of sure? coffee. We just talk about that. Don't worry. Uko sure? You're a good Uko lady. sure utanitoroka no, kama no, I last cannot. time? I cannot lie. You know hiyo ni tabia yako I cannot. kunitoroka. No, si like you went kukutoroka. silent Ngoja. for 2 years. But ni life. Two yani. years. You understand what no, we went through no, last time no. and then I had That wasn't to, good. That wasn't ups okay. and No, I downs, just but I- can't. You went silent for two good years. No, I'm sorry. I'm sorry, Anita. I felt so hurt. I'm sorry, Anita. You really hurt my You feelings. remember the guy called Matonya when he was singing about Anita? Anita Wangu, you remember that? No, calm down. You remember that? And that's the love you had for me at that time. I gave you my all and I tried my best, but definitely things didn't work out. vile How sisi am I even tulikuwa sure tunaexpect. there's no one in your life right now? As you can see, first of all, sina hata ring. Unaona? And then me standing Maybe you took it off. Oi, mi kusimama na wewe hapa and there are a lot of people passing here. So unaona hii ni public place. No, you'll tell them I approached you. I'm not hiding anything. So what we do, I have to rush home, then I come back tomorrow. Really? It's a deal. It's a We deal? meet, Have a cup of coffee and then we talk. As long as you Usipo- maintain, wait, wait, as long as you maintain aka smile. Usikuje kesho kama Okay. Sawa. Usipokuja, No, I must come. I'll come with the baby Deal sealed. and I will tell your parents it's your child. And I know huyu mkida anakufanana, si ndio? Yeah. Very cute kid. Sawa, thank you so If you don't do much. that, I'll, I'll come to your home and I'll tell them it's your baby. No problem, no problem. Na That one- nikuamilie huko. That one ni mimi na Tuone wewe utafanya tutahandle. nini. Tumetoka far. Hapana, you so- must marry me. This Just- time there's no shortcut. I mean, Hakuna shortcut. I Hakuna mean- shortcut. Utanioa, Hiyo, wait, wait, wait. nitakukwamilia, Leave that one, I'll kwako handle. sibanduki. Leave that one, I'll handle it. Sitoki. I'll handle it, I'll handle it, okay? Now I'm here and I, at least I got something good. Sisi tutakuwa fit. And that's what we needed at the end of the day. Okay. You get it? Okay. Because you're a good lady and everything you knew is just amazing. Okay. Hata kanywele nimeona umekatengeneza vizuri. Yeah. Tutaweka tutaweka nini ile? Extension ama Extension nini? kidogo, si ndio? Na at least unaonekana fiti ya tuko vile tulikuwa vile kitambo yani. Kuna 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 some development kidogo. Okay. Osoro nonde gakando ng'ere esae mang'ana yonsi torantebia Abanto bamanye ntebi ng'asa koimoka igoro. achakerete Bamanye koimoka igoro, ng'a bono nyuame riosoro. Ngochia gokana rinde oche egento ngokora, retera osoro. Ngochia gokana ng'a aya mwaretera orende erieta. Nanywete aro amaru sana, ngachaka gotantana, lakini bono ng'a moretere ekero otekerete oko ogokwana ng'a moretere moretere, naende teri ng'a nanchiranete. Kerubo twaragera bono mapema ekero, Ee. inche nonya na abana bagonire. Tonsi iga torarende, Gochia torare gochia borere gose bono na borere ki? Borere borobio nabete namisirie oborere boria, ekero bono kera gekombanda borere ki kwamisi bono borobio rero bono ogondete iga inche naye oroche ntorare oborere obomo bororo motioka amaruoka igo kobuga negore nabo ngoesa gositari yaya gochia borere ki inche naye omanyete kerubo na abana nabarabwo bang'ichire moyo esitari gete, abana bang'ichire moyo bono, omanyete nonye na oyo ore igaa, oibori oyo omino egento kiagerete ane nakarwa, na abana, bono nagwachire rende, ase rende bono, reka tomanyane kemobere tomanye konyora abana. Bana ki? Aba nachete nabo tari bana? Onya konyora abana, bana ki? Tiga gontema aye, ng'a abana. Iga aba nare tari bana? Bari korokwa bana? Eh? Abana ase eminto. Mbari korokwa bana nakoboria, aba nachete nabo mbari korokwa bana? Na abana bare bono tokomenta akamo mbuya. Komenta ki? Babere. Inche naye, inche naye, aye, aye. Onki ominto. Hee, we, tomasa kweba ontema obongo onche, ndakwemboke bobe, okweba? Oranyemboke bono ogokwana buna omwana omoke, ogwekori omwekungi gose nomanyete ekimineti. Bono ore omogondo iga? Ase nabo ngoesibi bono obogondo Ogoesibi, botananta. ya, bono gotioka iga amaru? Amaru tinkonywa amache Yaa, amang'ana aye. onywe ki? Mache ki? Inche naye ntokobera borere bomo. Bono naki totagete tomanye bono. Ekero geke soa orare, soa nkogoro abwo orare. Ki bono naye okonkandamisa naende nonye haki yane. Oroche ekerogo ase kere? Soa ngorare. Bono okerubo otabasa ringi ominto inche goteba aye mosubati ominto, bono otagete tomenye gose na omosacha ogo onde, Aye tobe mokare. aye nobe omosacha one, omosacha one, abana natebetigwe nkoretere, tinkoretereti abana? Aye obe omosacha one, abana naigwete bakomiseti nakoretera abana. Abwo bono oyio ogotebetie tikware koira mwaye rende, ki bono ogochaka gonchandera iga. Bono bono neba tari abana boka gose na omosacha ogo onde nainche nitakeire Yaya koigwa. nchaete okoba omosacha one, aye mogondo iga, obe omosacha one. Abana natebetigwe otagete ngakoretera abana. Igo tomenye igo bono? Eeh nabo tokomenya igo. Tomasa kweba ochake gokwana obochinga obwo bosio bwane, omonto omogondo buna aye omochafu egesaku kiago, tomasa kweba. Bono abwo bono rende bono nonye ninyarekane tata. Inyarekane naki, gose nonda, gose nonda permanent. Omosacha naki nkomenya Ebwebete, ebwebete ng'a nonda permanent. Aye tari shida eshida neri bono naki nkomenya igo, torigererani bono, torigererani bono. Tokonywa amarwa gose naro onywomete. Ase mbuya ore, amarwa ao mbuya ore naro. Igo gwachete obe mokane, mokane tokobera naye tomanyane ki mobere borere. Aya, inche naye yaya. Inche naye tekonyarekana. Eh, bono naye bono naye bono naye bono abwo aro bono aya, abwo aro yaya naye bono, abwo yaya. Nabo torache torigie omogaka oria nere tomotebi motebi amang'ana aywo bono ng'aki ng'aki ogokora igo bono. Ngokora ki? Nakora ki? Inki nakora? Ati amang'ana amange aya inche twari torare bono nki kero. Orarare nkonyore buna aria nkogoaka, kwana goakwa, nkogoaka we. Ong'itere mwane. Amwao ng'ai ere nyomba nere? Nki kere? Nyomba nere? Aye noroche nyomba? Ere aye, nyomba nere? Kende nkere? Wa wa wa. Ng'enyomba, nyomba ki ogotogeria abanto? Era, nyomba nere ogotogeria abanto ng'enyomba, nyomba ki? Mbobarirete iga abanto bagwanchete ekenyoro lakini neri. Inche tindi eri, tori kong'ira buya. Tokoira buya Omonto omorebi, kwang'anchire omorebi. nkoire ninkoira rende oigwe buna nkokoira gose mbuya gose tari buya. Yaya tintageti ong'ire aye okong'ira aye, aye. Soa ekerogo igoro abwo, eringanio rara. Ah, naye bwensi bono togo ah. Ekero kwerengereria aye gokora nabo Ah, ah. ogochenchia ebirengererio nabo togoso komosoa iga gosoa iga nonya na na ase anene bobe omonto otari gokora egento ogokora nabo ogokora, ase anene bobe. Obwo na obochafu ogokwana aye rara, etegerere. Ase anene aye, erengereria. Ekero enkeo nkwerengereria rara. Kende nkeiyo nderengereria nki oranyare aye kwanza naki mokagotamerete, kende nkeiyo oranyare aye, na omonto otemaeti. Amang'ana ya abanto okorwa gose kanga ogotema omanyere one. Kende nkeiyo obwate aye amarwa onyuomete, naki mokagatamerete. Ndare bono na mokane oyo. Okay, sawa sawa basi. How much do you want? 23k kuna nyumba yenye nimepata but pia ukinipea 33k haitakuwa vibaya 23k. ehe Na mimi naishi nyumba ya 10k. so is that my problem that does it look like kwani unakaa nyumba mimi sa hiyo inanihusu nini mi nataka 33k ndio mzuri ukinipea ndio nilipe 23 na hiyo ingine at least yeah Listen. Hapa hivi daraja unaweza pata nyumba ya even 700 shillings. Na iko safe, iko na maji kila kitu. 23 mimi. Ati twin. Sasa unataka kuniambia mimi niende niishi nyumba ya 700? Are you No. even serious? I- Look I've at not this said- guy. Sijasema uishi nyumba ya 700. Nimesema you can go as low as even 700. But imagine you're telling me about 23,000. Hiyo ni nyumba peke yake. Kuna food. Surely hizo pesa natoa wapi sahi? Eh? Ati unatoa wapi? Si uende uibe. Ai. Si uende uibe huko. Ha? Bi- Kwani mali unatoa pesa mimi na nisi ni I want the money. I want the damn money young man. Sikiza. Nataka hiyo pesa. Let's be realistic. Hey. Anita, let's be real. Ka hii ni mistake tulifanya. It's a Ati big mistake. mistake. Yeah, Mistake gani? Me, I was not ready for this. Eh? For Christ's sake. I Then was not mbona ulienda na mimi in the first place? Why did you go ahead and let's not start blame games here fanya hivi hmm? and i want you ukae human at least uni understand right now relationship nimeingia ni i'm very serious about it mm-hmm. i don't want thing, anything enye ita, it, ita jeopardize my, my relationship So do this. I'm ready to offer you 10,000. 10,000. Yeah, tafuta nyumba ya 10k. Wewe uko serious? I'm damn serious. Uko wallahi. serious? Yes. Uko serious right now? 10k inafanya nini? Ha? 10k inafanyia nini? Nanunulia maziwa ama nanu, nafanya nini? Ha? Maziwa ya mtoto Anita, ama una, unamaanisha nifanyie nini 10, I can as 10K? well, kama Is ni 10K kidogo, then- even money? kama kama 10k ni kidogo si ikae basi. Ati ikae basi. Yeah, work with what you have. Then I won't leave you alone with that wife. I will make sure you you suffer in that no, marriage. you can't. You can't. I will make sure you know no peace, young man. Okay, tufanye hivi. Let me offer you 15 G's every month. Bora, you stay away from my life, please. 15k. Because nitatoa wapi? I have the other family na Hapana, wewe. hapana. Sikia kwanza 23k kwa sababu that environment yenye nataka kulelea mtoto wangu First iko na security, iko Eh. na parking lounge yenye my best wanaweza kuja wa park gari Parking hapo. lounge. Yeah. So naenda kuchukulia hao ikaya mabeshte wenye wana park. Si ndio? Kwani Oh, no, I mean, okay. I mean, don't I have friends? Niko na friends, they come over to my place Wako na and then- magari. Of course. I mean, do I look cheap to you? Wow, turazimanda. Wanda u. Yagira. Ni plinki. Walk on more. Moro kikiro kusiba chimbori nyomba mwane. Moroche nkwete. Nkwete. Anyore mbori eyuwega. Nkonyeri. Nkonyeri pi. Kire moyo. I'm happy to see that smile on your face. Oh, baby, today I'm on your case. I'm here to love you every day. Cause you're the one who makes my day. Moyo unanituliza mpenzi wangu wangu. Wewe ndiwe dawa ya kidonda changu changu. Changu kiwe chako chako kiwe changu changu. Basi niwe wako nawe uwe wangu wangu. I'm sure I love you, that's why I'm satisfied to be by your side, oh my babe. I promise to love you till the end of time. Basi songa baby, unishike, songa karibu unishike kwa shingo, unishike nishike baby, unishike nishike baby, unishike nishike chini kidogo unishike. Narenge kona gochera nsaija. Amaete nachire korengereria nanyorire ng'a tingomenya otaiyo gaki osoro. Ndagete totame, ndagete totame koruga iga saii. Togende? Ee bono, togenda aye saii. Naki twakora omokungu oyo bono. Omokungu oywo motigane osoro. Atigare Bono omokungu oywo okorengereria gose na obogima. Titagete komorengereria. Togenda aye, togenda eh, togenda. Yaya tiga na amachancha baria tokwenda taoni nkogorere chianga ching'ao. Haya. Nkogorere chianga ching'ao alafu ntete twende tochi gokora enyangi. Togenda aye saii. Tochi gokora enyangi Eh, naye. togenda aye bono iga. Ntotakeire omoro? Yaya togenda aye. Nishike baby, unishike nishike, chini kidogo unishike kiuno, unishike nishike baby, unishike nishike oh, baby, unishike nishike, utamu kizidi nijishike kisogo, unishike nishike baby, unishike nishike oh, baby, unishike nishike, unishike baby. Lishike, lishike, lishike penzi letu baby, lifike, lifike, lifike kileleni baby, washikwe, washikwe, washikwe zao wivu baby, tuchunge, tuchunge, tuchunge penzi letu baby, moyo unanituliza mpenzi wangu wangu, wewe ndiwe dawa ya kidonda changu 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 kiwe chako chako kiwe changu changu, basi niwe wako nawe uwe wangu wangu. I'm sure I love you, that's why I'm satisfied to be by your side, oh my babe. I promise to love you till the end of time. Basi songa baby unishike, songa karibu unishike kwa shingo, unishike nishike baby, unishike nishike baby, unishike nishike chini kidogo unishike kiuno, unishike nishike baby, unishike nishike oh, baby, unishike nishike utamu kizidi nijishike kisogo, unishike nishike baby, unishike nishike oh, baby, unishike nishike unishike baby, unishike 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 baby, unishike unishike nishike baby, unishike nishike baby, chini kidogo unishike kiuno, unishike nishike baby, unishike nishike oh, baby, unishike nishike utamu kizidi nijishike kisogo, unishike nishike baby, unishike nishike oh baby, unishike nishike unishike baby. Ooh, liti Ayo, gusto. I'm happy to see the smile on your face. Oh, baby, today I'm on your case. I'm here to love you every day. Cause you're the one who makes my day. Moyo unanituliza mpenzi wangu wangu. Wewe ndiwe dawa ya kidonda changu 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 kiwe chako chako kiwe changu changu basi niwe wako nawe uwe wangu wangu I'm sure I love you that's why I'm satisfied to be by your side oh my babe I promise to love you till the end of Ai, mami, nimate ng'a goika back to the wedding. Kwarora bonto nagotabete. Nki wantebete, I'm married. Of course, nimate ng'a noyo nonyomete Hey, and I'm happy like niko sawa ama kwarenda Ra bugete. sawa sawa koratiga rende. Imagine ekero twara kwaega gose gakwega oria ngokoega Kwa hivyo. ogan doubt. Ocha wedding ere gaiga. Asa ngencho kwa bata wesike kerase kerase kerase. Una expect mimi nisikie vizuri? Sorry. Niende kuolewa na mtoto anitesa kwa ndoa sitaki. Tunabasacha no. Saizi niko sawa. Niliolewa na harusi. Sasa unataka aje? Ah, ndio nkorete nyangi ya kabere. Lulu uko sure uko sawa. Yeah, I'm very comfortable. Ayo kaba happy. Very happy. Muno ore iga. Aha. Otanga saizi ndabogete obosio nkonyira gose nakinde obosio bane. Nakinde bane. Okay. Ingi. Natanga omorembe emesi nere nsimekete mobeki. Emesi nero ngocha kore. Nebisagane biriko abate byonsi pie kenyoro ime. Nche konya komenya n'omuntu otari gonkonya na watu wenye wamebeba wasichana kijiji mzima. Bari nabatiga. Naya, Na- nanyuomwa. Ntige. Nondege ari n'omusacha one nande nenyangi yacha gotenenera ontige. Okay. Oigure nande tonya kondangira onsareria ndoa Okay, yangu. nagosigire nomosacha ogo. Wacha kuniitaita kando utaniharibia ndoa yangu. Igure nengotebi nkorere ntaka mogioka. At least. Lakini onye nekisi yoka iga, sitaki ibiro otarachi. Nikukisi wewe. Aki. Wesike mbali ngakwa kisiri korumambi. Wesike mbali ngakwa kisiri korumambi mpaka abasani bane bonsi bikwarenge ko baimoki. And you expected me nikae na wewe kwa ile nyumba. Nagisire omosike iga. Nkaikwaru. Kwarora abanto bantagete ng'a bagonsareri rieta. Nkaikwaru. Tumekuwa na wewe? Eh, bono genda abe nomosacha oyio bono, torora ng'ai mogoikorera gochia. Asante. Mogo ewiki eye nere enyangi yomo mwankorire ria kabere, abaimari, mogokora korwa iga nka straight Hiyo ndio mwatiganire. umenitia. Hiyo ndio umenitia. Aya ngocha konyora kwarenge Hiyo tanga bana ndo- gana hiyo aberu ndo mama. nimekuitia. Bono okonya komboria ebiswahili, hiyo ndo nimekuitia, kona Eh. akorelease ogende inki otari gochiera igo ninche otagete, inche bono, inche otagete rende, ekiagera. Makumbo omanyete ngogoita nde. Nyaunijui. Nitakutandika hapa saa hizi na hakuna kitu utanifanyia. Umesikia? Nami tiga igo gaki, sawa rende natigire. Usiwahi, acha nikwambie kitu ya mwisho tena. Usiwahi niita na note konya kong'akera chisimi ne chinamba ching'ao. Kwaigure? Niko kwa ndoa yangu na usiniharibie ndoa. Ngogotiga ande pe. Tingokoega pe. Igo torantiga? Tori koigwa? Igo torantiga? What Juu does it mean? nilikuacha Tinkoega kitambo. pi noeta ase nakorire tinkorochi. Eh? The What does it better. mean? The better. Riria omanyete ng'wanchete naki onye kong'erera egesaku eke. Ngocha kominika I nkoro hope inki ara iga. umesikia. Usiwahi nipigia simu na ndoto ikonya kondangere kando kando. I'm married. Sawa? Onye ndorigia omokungu gare ekenyoro ime bari bonsi kwaye nkobogori gocha nyomba kwaye nkobareta gocha nyomba onyuome kwaigure? Ontigane pi. Sawa. Hai, asante. Furahia katika ndoa yako. Hai. Tiga nyakong'akera eh, sawa. Kumpafu. Merondo bosa. Ndamanyete kegoti ere ekobe gegise egesaku eke. Kwayerigetie tiaigwe komanya ogateba mbuya ere. Nyomba na ense ensi. Lakini gwasoire. Bono omanyete gwa aye gwatotigire bono intwe bono tore ah we have lost one of us gwatotigire para gati. Titorasomeirwe ase wedding kumbe nabo ebinto bigocha biaba iga. Na you see bono, ase abanto abange bakorete enyiomo eye, neri ng'a nyomba na ense ense. Teri rahisi buna orengereretie. Egento keria genchandete, esamabani eria meri. Nimanyete gwakorete ebinto ebi chini ya maji. I wonder ninki tori kwana onseri enyangi eye buya kera ase emitandao yonsi lakini rende timanyeti ng'aki kerachabe keragocha gocha onyore omanyete naye naende na inche gwatumiete inche gwatumiete agatoa elfu eria mia tatu agateba nache atomete mia mbili rigiya egenka keria gesiberwe inse tokegore. Kwanachire ekina eke na enyangi omanyete gwakara tokonywa mosubati okabere bakodivorce. Naende tindengereti godivorce aro. Nimanyete ng'a nore happy for now, ngochi motwe tamanya, for now nimanyete ng'a nore happy. Lakini imagine, aya, omwana oria bwa omombware, buna antebeti, of course inche tindi sure, ebate nimanyete gwatebeti tiga toramokunda gento kiaye kegendererete. Yeah, of course. Antebia ng'a aroka sana last month, tarapima, igo nore nore lucky for now, tarapima. Omwana one ase otoka kare pregnant. Kwarire chiira mosibi chikamera agandigerereti. Aye. Ng'aki gochia gokora? Igo ng'aki gwa. Eh, ma inche okay, okay, ma aye my brother, tari gokoavoid. Ewedding intwe enjoy twarageire twa happy, na gwatenga buya ebinto bigendererete buya. Tokoenda okore iga, omo discourage ng'aki, oria tagogokonya, oria mbosa bono, naende gochi, gochi gochi kwanza buna otaraba banto igaa, naende akoroka iga arokerania ase ange ng'a. Igo mo discourage. Taroka gose aenderere koroka. Aye naroka, naroka gose ange ng'a rende bono gakoroka naye. Ninche gosira. Ah tiga amachia tata ninche kore yaki one day. But rende ah, Abwo I'm nabwate happy for you. ebinto. I'm happy for you. Bono amagana apara saa kumi na mbili cut. Nka ni ikomi na emo na enusu, yaani gokwanyorwa pi. Saa ikomi na emo 49. Ebinto ebi nebia ekeene bori gose gokwana bosa. Okay. Agatiga titokonya ek nomanyete rituko rigento riria rigosoka korwa ng'a where are you? Okoborwa ng'a where are you? Nkai ore? Egento eki na Where are you egesese. now? Where are you now? It is part of your phone. Where are you babe? Ebange, lakini rende nabo tore naye intwe togosire Ase egento kera nkogotebia mbuya mono, Makumba. My brother, I know. Naki gwatenenire na You intwe. my brother. Okionda gochia babanto baire I know, I abanto know. batenenire na inche. No goika togosira ase togokoira nabo totoma ase ogochia nabo totomanyeti, lakini goika togosira twagosira ase twakure ase amo yaito. Bono nabo ogotiga goika ase tomokonye twamoire. Natebete tomokonye twamosirire, agogata koria emechango ya Ah, bono tiga tata emechango tata ebinto ebi gocha gosoa nario gocha komanya. No inche tari rahisi, lakini ninsoe kare, lakini inche nkonywa amakienyeji amatoke ime. Matoke mari iga baba nchi gocha kumbe ekiagera togosichera nere seino nyangongo chidakika ibere chioka chire sobo. Nyangongo ng'ang'o Ekeene. Yes. Sara. Gaki Sara, gaki Sara, gaki Sara one gaki. Sara gaki gontiga nkorara nchara gaki Sara. Sara one gaki Sara. Gaki Sara. Sara gaki bono mbiaye mbiaye. Mbiaye wante kuku. Mm. Gesare, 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 gaki. Gesare namoro tori gwaka nyomba. Wachete ukagara chingo chikova chimbese. Sare, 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 gaki, sare, sare, mbuya kwarenge, mbuya kwarenge, mbuya kwarenge pi. Mbuya kwarenge pi. Sare, sare, wanakito. Ah, ah, ah. Ui. Sara yabaisa. Sara nchikokorera buna omonto okwete. Sara nchikokorera buna richara. Sara, Sara, Sara. Ah. Ngoteba rituko erimo nko nkochicha ng'a nkoe bono omokao. Kerubo oyo ore iga iga inche, timanyeti nonsi obonana nagotacha, omokungu amanye gochunga etigere, omokungu oywo a- ngotebia ekeene kebwese buna ande iga, gwatiga aye. Aa ase otakorengereria igo, rende takoira amang'ana na abanto, ochake koyabeka, ng'a otebeti na konyorwa okonyora omwana nere okoretera emechando yonsi ase ase obogima bwao. Ekenyoro kiaegenete ng'a oria nomokungu perfect oretire egari. Omokungu oria neri, inche nana korora omokungu buna oria, kwanza ambuete emiaka, omokungu omogotu lakini naende akominyokia nyomba. Inche omokungu oria ntwana korara nere ng'a torusetie chianga nonye ne rituko erimo. Omokungu oria rituko riria nkoragera abana baria arete aria omokungu omogima na omosacha, abana baria babere. Omwana oria omoisia oria kwanza akondigereria gontebia ng'a nabo akondwania, naende inche, inche bono ekenyoro kegente ng'aki, omwana oria twamokonyete, twamoreterete omokungu oyo. Aba bono bagokoretera, kwarwa ngoetwe korabatebie amang'ana aya onsi. Nkoigwa bare. Ogochia ogochia gokwana gwateba ng'a aya aye twagokonya gwesibirie ake gwesibirie ake, gose ng'a yagochia orusia chi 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 chibesa chiria chiakori. No, by the way, lakini anga amang'ana aya kwa okwanga gwacha otorashare buna aba na Kegwesa aye na omwana omoke. Before, before otaramoa gokora igo. Osoro, togonteberia ndiki kwandangereria gocha? Omogambi, inche tari monto onarete gotura bina, ase amaene naikire inche narosire. Inki? Inche narosire pi nonya na okoremereria ringuru nchiyo naende ndare ndagenderere koremereria. Inki? Omokungu oyo kwandeterete na abana baye, aba nkogera bare nku chingaki chiane Nakoreterete chigare. gose tu twakanete chiombe buna ekenyoro onyuome? Aria aro nonya mwatigete chiombe chiria chi chionigwe abanto baragere ekenyoro. Inki? Togoteba ntebie kwandangereria. Omokungu oyo ako akong'ita nyomba. Omokungu oyo ebinto inche ngosibia, mpaka chianga chiaye chiansoni inche akoa. Inki ekio? Mosabuseri. Chiuniform ako akombangira yaani ako atagete ntenene buna yaani abana akorageria, alafu tindi koragera inche. Menyete nyomba mwane abaka nko nkobana nogocha nyomba mwane. Tori koragera kore moyo? Gose naki okonyora nkonya ko goetanana emechie kobwate chingoko ndagerere, ng'a kende ndi. Mwakagete nkonkonya more bono nari nabeire riochi riria mware kontebia. Oyo omanya gocha ase more, bwekore omuya pi, abwate omonwe omwansu, ebimaiso noroche buna akorete, bono arigereretie buna omonto otoregete, lakini nomorogi pi oyo. Inche narosire omogambi, narosire, oyo tari mokungu mwandeterete. Karakire ang'o? Ebinto ebi ase oragokwana, kende gose nkere kere obomaene. Kende nki omogambi kere obomaene Tagoitaba. nonya na ekemo. Tagwancha nonya na egento ekemo. Omogambi nonya ninche igo ndosete, Naki nonya ko orosete? nonya nemwandetete omochie oyo, nonya na echimengere to, kende nkeria ande, nonya omokungu oria ochiete, iga achiete obomaene, kende nkeria ande omogambi. Bono. Lakini rende. Gento nkeiyo. Amanya ng'a nkogotebia inde ekeene, oyo tatageti nonye nkomenyete ekerogo igoro, ntwara komanyana kemobere inche nere pi. Amaene. Nkai ogochia komanyera ng'a chimengere nchiiyo. Obiti teiyo. Omogambi kende nkeiyo inche nagotebi nonya omokungu oria ochiete. Gose naye oangete. Kende nkeria ande omogambi. Karatiga. Naende egento nkere gwakwana igoro y'oboremo. Oboremo oboremo tari ng'a nene lakini nere ochiete aimogete ng'ora igo bobisi bobisi bakabwaterana gose nyamusi omwabo. Ki? Bakagenda bagachenchia erieta ria Obwo title deed. nobomaene gose? Etitle deed gose obegete erieta riao? Omogambi, ewe etitle deed ero ninchencheti. Mao. Esababu yagerete ngachenchia neye, iga imoka, nkaigwa naende ong'eire kobora boria abanto atagete koonia oboremo. Rende omogambi noo ndantagenda ande, ngateba tiga nchenchi. Ore tinataka kooni, ntake kooni bono orantange. Ngwataka kobooni, ancherana ase omogambi tiga gokana. Bono okarora ogochi gochenchi. Ancherana ase Ekero omogambi. omaete ekero omaete gochenchia oboremo goika otebie omogambi ki otarantebia. Eke tari polisi keri Omogambi ngocha gogotebia narenge. Nobomaene Gose atakera abwate nobomaene echela. otagete kooni oboremo. Tinataka kooni lakini ase bono Taiyo omogambi torakwanere obomaene. Tiga torakwanere ekiina kia omonto gotaka Taiyo koima omogambi oboremo. obomaene. Tiga konka. Obomaene mbori ochenchetie erieta riane Nkorangeria okarigia abanto erieta baria riao. kwa kwachia koboria bagacha gontebia ng'a Nimbwane oko. nobwago, nkwachete noboremo iga, Kira. alafu o- oomete omotwe pamo omonwe, Nindoche o- o- narorire narorire endumo boina mosiori ntamanya narorire endumo boina Omosiori noyo. mosiori ntamanya osoro. Inche omogambi narosire tong'a advice aro gaki naende tongotema kong'a advice buna okong'a advice konya naragotegereire engaki entambe, inche bono narosire, narosire buna oroche iga inche narosire, nonya na obongo bwane enkoro yane ime yaani narosire, yaya pi yaani na Aye baba. ngokunde inche. Omogambi. Omochie igo ogotenenigwa nomokungu. Eise koba na nobomaene omomura agoteba Tari buna ise koba. omochandete, Iga erabe bobe sana. Omogambi inche timochandeti. Tonchandeti. Nobomaene ere ogosibia ebinto. Tana gosibia asibie ebinto abana aba mbwate abanene omogambi bamaete gokora Ngokura bono egasi. omokungu oyo omanye gwancherana omanyete ore omonto ogwekora ekenyoro eke abanto bagwanchete, ekero omonto kera omonto akora komotetea. Tiga korera na basacha mbari korera. Tindi gose nise eng'encho mokora korora ng'a nere inche omobe nere ore buya. Naende abagogete iga iga ng'a ase eng'encho agocha bwekoria emechie iga iga. Omogambi abana aba mbwate inche abana bane mbabundisete egasi. Aria abana mbatige gosabusia ebinto bia okoria erachi gosibia Gose naye okobakania. ndiatindogete agocha gosibia ebinto. Mpaka chiuniform chiabo gose Oyotindete inche gosibia. osibie chiuniform bamaete gosibia gosibia chiuniform, ndi ogatindogete ogocha kobasibia chiuniform. Nkore gasi ki ekero ogosibia chiuniform? Ondoche buna amang'ana nare omochie oyo. Kware komanya egento ngoetera, omonto oyo are kong'entwa nonya okong'entwa. Inche narosire. Karatiga amang'ana y'okorosa, tiga torore nana ki amang'ana aya akoba. Ande arangerie abagaka bande, Hakuna haja. baikaranse isi, Hakuna haja inche ande narosire. arangerie, tiga ndarangerie bamura bamino, Inche inche nagokanire gaki tiga gaki amang'ana Tiga abange enda- tiga oyagenda aye. tiga aende arangerie, tomanye gocha konyaga konyagaya. Aye, onye ere igo, tindochi ase ninche ng'anche amang'ana aya. Tiga toratigere agwo, mpaka ndagamba na abagaka bande, tomanye gocha konyagaya. Nonya omonyigwete, Nkoigwete tinyigwe omogambi. buna nabo okare gokora ebinto buna ebi. Osoro. Inche bono mogonkonya inwe bono mwa. Timbase koigwa. Ira ng'ora onye obomaene boragwe. Aye Osoro, kaba omosacha omorobu. Sawa aye genderera komotetea, genderera komotetea, sawa aye. Ninyigwete ebinto gwakwanire aa. Bono alafu ntige nte, oo togonkonya rende. Tindagotiga. Inki otari gonkonya Tiga rende? ndagamba amang'ana aya nabagaka bande. Omanyete twatemire sana. Okogamba twagambire korwa gesacha gose na ebigambo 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 kwana ogonkonya. Wa. Omomura oyo. Baba nakondaga naende. Rero bono gwatogeirie omogambi ere nario okondora, bono gwatogeirie omogambi, bono kwamotogeria ogokonyire ki? Nkondora ore rero. Tiga kondigereria, kondigereria buna ekebusi, tiga kondigereria pi, we, ere nario okorora. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Bono nse oyancha kobona yabeire eye yabeire yabeire ng'aki twancha gochaka ng'ai twamochakera. Ase inche nomonto onde, inche nomoremereria monene sana Kenya, yaani ase ense inche nindemerereti. Ekero ngoikera ngokora igo, ekero ngoikera ngoteba ng'a tiga ntimoke, nabo teikebwese, teri ng'a inche egento gioka ndakerandose sana omoyo one ekero nkwete ntatimoka na omorembe nekeri ng'a ki, ng'a gesare, gesare inche namogosete, gesare inche nagetera akagenda, nkamoseria na oboreri na oboriri bwane. Omokungu oye akamanya gocha bono aisaransete iga aria, ekenyoro gionsi pi kiegenete ng'a ninche omobe, Kora iga, kora iga ekenyoro osoro. gionsi pi kemanyete ng'a inche ninche. Otakorera takorera kora iga. Omonto ogwanchete ngesare, naende kwamuire bono. Gaki Nyasae one. Nabo ngokonya tomorete amo. Nyasae one. Naki oroche ntonyare tomoiranie magega ere? Tomoiranie nimaete egesare naye egesare nagwanchete. Ah etakora etakora. No tokogamba twende torigie rionde iga tokwane tore tore torete na egesare oito tomoiranie magega. Nabo akoirana ase enyomba. Gesare na omonto ogwanchete omaete. Gwancherania naye kwamogoserete lakini rende nabo tokogenda togambe nere agotegerere oigwe kobua ochake kominyokia konyomba ogoitwa. Nomonto otamaeti ase arwete korwa. Ekero narenge goseria Nyasae, namotebetie ng'a genda, aye nomonto otabwati otabwati eng'encho ase obogima bwa omosacha. Aye nabo ng'amache amakendu aburusie omonto erang'o lakini Ah, naye naye gwakwanete eke naye gwakwanete bobe okamotebia bobe, ing'ana ndiyo, rira ri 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 lasima tokwane totegerane intwe nokoigwana gaki osoro. Ase inche narosire. No bono aye egento ogokora. Omoyo one ime narosire, ase obongo bwane narosire. Inche tinakorora osoro korwa ase. Timbwati chinguru. Gokwa omoeste aye aye nomonto otari komoba. Bono. Omonto narenge kogenda gosioka ase iga nateba ng'a osoro oyio, akandora nabatanga nateba osoro oyio ng'a tiga akwane, kogenda ase nonye na ebiombe narenge bionsi pi chibesa narianeti oyocharetie. Abwo bono kora iga. Gose ore egento eke, na nintwe togekore bobisi, inche nakonyora. Kegwesa. Timaeti tiga togekore bobisi iga, to- toketuberere iga, torigiiii torore gose ngesaro oywo tokorora, tomokwanere, torore gose nairane. Pole sana Ah, tiga kegwesa. no, tiga twende toteme gesare, gesare Nabo nomo. Nyasae gocha amoyo lakini pole sana. Pole sana ase abanto bonsi pi baria barasange bantakerete amoyo. Inche nakorogete ngaiseneke nekenyoro ebi giankorogire bono. Bono abanto baroche ng'a na Teri banto baroche naye oeroche, naye oeroche. Aye iga ase kwarenge eh, aria maate ase kwarenge, ning'o ning'o okoroche ngete nabekwa nkore bino, nabekwa oeroche eh, oro oroche abanto bakore omonto one negasi yaye are mogondo are agokora egasi, aye bono aye ah. Omogondo one oyio ogatara tokore egasi, omokungu oyo achete agachenchi erikire erieta riaye, akong'ita, okura abanto bacha bateba ng'a inche nkomoita. Omogaka oyo oyo obino agochicha ekenyoro ocha goteba ng'aki, nigo omokungu oyio naro na omokungu bwe eriso naroche egento agokora tiga arende omwana oyo. Igo obino nabo babwaterente komorega? No but we can fix things man, bono oso osoro bono egento eki egesiniini naki gekogera na oroso. Narosire, narosire, aye egento gioka nagotebia na omwana omoke. Osoro osoro takorenge takorengereria goita egento ekebe, nokorengereria goita egento nkio gesinyete, tikwangominyoka iga noro otebi onde igaa before this. Goita tari gento rahisi, tari rimo narengereiri, kogenda korigia engori tari gento rahisi, tari rimo narengereiri. Igo konya ocha ase Naende, gokwana. eki tari gento rahisi, eki tari gento rahisi naende onde tari ogekora pi, lakini rende orare oboke mambia rikike. Oboke mambia, inki okomenyera? Igo bono neba nere nabana ne chianti chiao mama omino baigwe namang'ana bare igaa, naki bono ogiaka obosoro, naki bono ogototiga ng'ai ogototiga, ogotiga gotosokia? Naki nagotebia Otagete ng'a gotosokia mogaso igoro na oso osoro bono, naki ng'ai togochakera? Ase narosire. Aye bono egento kere neke, ndete ndete Narosire. otomoke orelax. Ayio naye otagete tokonyara komanya egento ngoetera, aye narosire. Egento nkio gesinyete osoro. Ase abwo ase namosabire igo ng'a tiga ndare mboke mambia inyore tincha. Omokungu oyio antianera ng'a nkong'enta are, tagongire kong'enta. Nagochia korengereria gesare. Igo obwatete okwe, ekero gwakure otigere ng'a ogesare bono. Nki bono Nigo otigere momotigerete gesare. riori bono igo omonto obwate. Okwangire gete nakwamongete ninki totachire twensi aria, Gesare bono tokwana nomonto. gesare, tomo tomo gesare omokwanere buya bakairana. Ase omonto bwebangete, obwate omosacha obwate chinderu chinene, okobeka chigobi buna Raila, ogokora gose na ebiasara nkaigwete. Ah no, omanyete omosacha takogosa, omosacha takogosa, omanyete egento getang'ani goika omanye gesare na omonto ogwanchete, na omonto mwanchaine. Tari mosacha okong'osa kegwe ase naye tori koigwa. Haya, babe. Ah. Ndio huyu mtoto wako. Ah. Eh, nimekuletea mtoto. Aha. Wow. Hebu ni mimi kabisa yenyewe. Buju buju buju. Buju. Wenyewe ni mimi kabisa wewe. Aha. Sasa ulimuitaje? Hapana, si I thought tulielewana wewe ndio utapatia mtoto jina ama? Ah. Eh. Acha tumuite Mamboleo Junior. Hey, Mambo leo Junior? Yes. Okay. Si ndio? Hiyo pia iko sawa. Mm, Uko sawa lakini? Tuko sawa. Aha. So story imenileta hapa ni kukuletea mtoto. Aha. Of course the baby ako very handsome. Si unaona Of the course. looks eh? Kabisa. Looking exactly like the Aha. father. Exact replica ama? Mm, kabisa. Okay, so kenye imenileta pia ni rent. Mhm. Kuna nyumba nilipata but it's worth 23,000. Baby. Mhm. Mm. Ah, shida ingine tena? Um, pia mahitaji ndogo ndogo hizi but hizo utasort. Mm. Main issue here ni hiyo rent. Ni rent. Mm. Umesema 23. Mhm. No problem. I got you. Oh baby, you are a lifesaver. Woo-hoo! Thank you so much. Anything for my baby. Oh my goodness. That's your son. That's your son. Wow. Abanto aba banyatintira mbuya more? Mbuya more? Mbuya mono. Mwaretire emechando, yaani kera emambia, omogambi giokoboka na ebitina ebitina, chinyomba goeta, yaani inwe igo ebirambo rioka rioka rioka, inki kegendererete igaa? Yaya, inki mokoneria omogendo motari gotebia echief? Naye nkoborie, endemero eria nomaete nomaete ase yarwete mpaka ere ase ere, mogochaka ngocha gosoma enyaroke eye, obokembi mo onyatintire na eya amakembi. Chinyasore nchire omochie emechie igaa, naende naende ninyigwete mwakebako korwa moino aria mwamora aye. Nkoenga more amarwa? Nabakaneti? Chigosori nchire chigenderete nyatintira aa, nta buna omo ntari gochigwancherana mh. Nabarangeirie eri neri eriakarenga, abamura mbare aa. Basinyirwe konyuoma. Ratemu mogotote na mochiete esukuru, inki motokonyete ekenyoro bono? Tokonyuomeria omonto naende ne chisegi kera kera kera, ng'aki motagete tomenye abanto aba banyatintira, ng'aki motagete tomenye? Rora abande mbono bagocha eh, enyasore mwakanyure? Ng'ai mokorwa? Oboibi simbiri noo bire igaa ebinge ebinge omonto agochi goeta onyore engoko yaye teiyo. Na ebi nase eng'encho abana bake konywa gose na echang'a, mwasang'anire na ebinto mwareta mokare kobeka igaa omonto agotinda oteneine. Timaeti eki kegenderete agwo. Soro tenena. Yaa tenena bwango. Timaeti eki kegenderete emechie goeta. Timaeti ase twa tu timaeti ase togochia bono timaeti mh tindochi chisegi eh chichang'a emekarichi. Nkoreta tore epolice station aa ng'a mochake goakwa emekarichi. Ekiagera bo ase mwaikire, mwansinyire. Naende mokondigereria. Don't look at me like that ya. Na naende ekwanyorwa gocha eh, epigipigi yakonyuomire. Omonto oyo ntwamonyuomeria omonto oyo, momaete eki akorete? Eh, omonto tari oyo twanyuomeria omo risubati rinde rirabuse. Nki lakini kegenderete igaa? Nki eki naigwete gwatagete gokora? Look, nki ekio nyigwete gwatagete gokora? Toko, Ratemo, omoisia oyio, o- o- omoisia oyo, nki atagete gokora? Kweng'enta atagete omogambi oyo, tati kweng'enta. Momochibie eng'ente. Inche inche nare korwa amaoni ane omogambi. Aye buna okorua amaoni eh, totebie. Osoro nomonto omuya, kanchire gokora egento agokora omogambi efamiri nabo tokorenda nabo tokomokonya gochimema mono. Tiga tomoe omochie bw'eng'ente buna atagete na oboremo bwake ere omochie oyo. Omote oria. Eh gaki osoro eng'ente nabo ngogokonya ase efamiri. Omochibi oyo, gochimema mono ningokonye, bwata omochibi. Omong'ina one omorabu naende Eng'ente. Okoirana nesauri y'omomwamu omong'ina oye are omorabu, bwata omochie bw'eng'ente togokonye. Aria emechando erake omochie oyomogambi. Onye kwanyorire, gotekana nokore gokora igoro Eng'ente. Eng'ente. Omochie oyo nomoke. Igwa. Tintageti nyakorangeria abanto igaa kera rituko go solve your issues. Toisaini. Next time nkoigwa egento buna eki kwaye gokora, ime, tindi gochia koreason nainwe. Nainwe rende rende nyomba agwo ase momenyete, tintageti konya koigwa obosegi obosegi obosegi. Tari nanga okiri, noigwete aye? Rende omonto oyo twakoete, eki abanto aba mbaiyo, na omokungu nere obwenerete korenda enyomba, tari emenwa yoka emenwa yoka. Omogambi nimorendete. Okamorenda kokweng'enta? Yaa, omosacha na omosacha, omosacha mosacha muya okoringa nkundi korwa gesieri, omogoko osanoka nyomba mwaye, tiga oboriri mobwate. Ntotageti mang'ana abina binge, momaete eki abete, rende emechie yaino. Naende amang'a korwa rero, yaa, mbanyore isiko, saa mbiri, ekwagachire epigipigi, eh, toka nyomba na mokao, gamba na abana baino, basemi, ekenyoro gose nkiaba, eh, amarwa aria nyigwete, wachana na iyo, usipoachana utaona. Ng'ai chimerete korwa moroche? We! Omogambi naende motaigwe esibi. Aye mokaye, naende nintwe otari togotebi buna obwenerete komokonya esibi y'omobe bw'esibi, mokorara egetanda ekemo? Karue iga abanto nonya na amasabo tintageti, tenena, genda. Ochake gototenena esibi. Bwesibi. Genda, karua. Bestie, bestie. Hey, BFF. So, mambo za Diani? Iko poa. Hey, by then naona huko status vile mna flaunt. Hey, mna flaunt sana. Mnafanya hadi na feel as if hey, niko nyuma. We have to do these things. Mhm. Mhm. I see. By the way, sema mambo leo. Like the guy amekubali mtoi, imagine. Are you for real? I didn't think it was that easy, but when I just showed him the kid, imagine he's such a dummy. Alikubali. Jiona kuna watu wanakuwa ng'ombe. Imagine Oh. saizi nataka kumukula. Like What I want to about make the sure. other one? Actually, the other one is kind of broke, but amekubali pia yeye. So I'm like with four guys. I'm collecting rent from four good guys. I told you, I told you that was a good trip. Hey, nakwambia hii Kanairo lazima ukwe mjanja. So what are your plans? Aha, plans zangu by the way, tukatu kwa kula kula kwanza. By the sit, situpange trip. Situpange trip. Good idea. Eh, tupange trip. Mimi kwanza vile niko na dosa hizi, nataka kuwa spoil, nataka kuwa spoil nyinyi na madeo, nataka kuwa spoil. By the way, panga place tuende. Unaona place gani poa? Mm. By the way, we should go to Coast. Ah, tutapata tu place. Coast. tu place. Yeah. Ah, coast is cheap. Come on, girl. Look at me. Look at me. I got, I got money. I got money. All right, all right. Take us to Dubai then. Dubai. Poa. Hiyo mambo leo. Hello. Mtoi yako na hii na hii na hii anaika 100k. Pap. But then how is Nini? How's motherhood? By the way, you should see my kid. Like he's such a hunk. You know, my baby actually hata nikienda na huyo mtoi kwa mtu yote nimwambie tu like huyu ni mtoi wako, anakubali. You should try it. Try motherhood. Jaribu tu kupata kaboni hivi ucheze kama wewe. Mimi, mm, excuse me. Bado sijatembea hii dunia. Tebu kuwa serious. We, time inaisha. Time inaisha. No, no, Hey, I'm okay. utaslay mpaka lini BFF? Utaslay hadi lini? Like wetu huko tu pare pare. Seriously, jaribu, jaribu. By the way, it's cool. It's really really cool. No, I still have some time. Some time. Okay, we'll see about that. But hiyo trip lazima ka. Ebu next month by the way. Lazima kaende kaivane. Kaende, kaende. lazima kaende imagine lazima tuende like unaona tutaonyesha hao watu we run this town mm-hmm. we run this town like nobody's business I'm telling you Kwa nimekumiss. hata mimi like eh, so much Ulisema ni pesa kwanza. Ay, ni pesa ni mula Aha, niambie Me, I'm good. Yeah. Na by the way bestie, Osoro anajua mtoto ni wake. Eh, hey, kanyagilia hiyo story. Unasikia? Osoro asiyejua huu mtoini wake. That guy is damn poor. Come on. No. That guy is like Asijue. u- asi like aki hii story is ibaki tu kati yangu na wewe. Aki please bestie. Bestie. Si fuata no, mtu wangu, ai, like, ah, kwenda. like aki Osoro nabo gwaikeire iga bono nabo gwaikeire ng'a otete gwekora oche gwesungi chingori osoro eh inki bono kiagocha inki kegenderete lakini buya buya mpaka oche kweng'enta naberire naye emiaka eye yonsi nkwanya kwerengereria noe konywa esumu nkwanya korengereria noe koenda ochi kweita inki ekebe eh inki ke inki kegenderete Inche sana understand tinche tari nanchete bono nche mataro naetire obogima obokong'u pi buna okweng'enta korwa tari ng'a na egento namoete ng'a bono tiga ng'ende nkore. Inki kia inki kiagopushete mpaka okenda gokora iga? Into naeteire gesare omong'ina oyo ore omo omobe bobe ori na omoroki yaani omobe akong'ita mpaka okong'ita buna nde iga akong'ita alafu okura ng'a inche nkomoita abanto barwa ekenyoro bacha kondama bagontebia ng'a inche omobe nyomba tari ko mpaka agontebia mpaka namosiberia chianga chia ime. Ndarakoirani mega inche naende kwanza nabo naende ndatige koigwa bobe ng'a nko nkoeng'enta kwarenge. Ekero nare gosoka gose gwantebetie genda, anyway, tini ting'iyoga iga ase aywo bono, okomosiberia mpaka chianga. Mpaka echaime. Igo bono ning'o Aba omosacha ase abana enyomba. baye, abana abwo aretete ninche nkobasiberia chianga chiuniform, alafu anchandete anchandete bobe pi yaani. Omanyete inche nonye buna buna nonye engori eria inche yaani ndoche ng'a na ebinto gete biambwatete, inche nenyorete ase ngokonywa, inche timanyeti ndoche ng'a na endoto gete yarenge. Bono nonye nokoba naki ore iga nonye na ehealth yago naki yabeire iga, nkoragera ore? Gose nkoragera ekero nanyorire goika ng'ende ng'ati. Orosete, nonye na okorara nkorara okare osoro. Nyasaye aye inche, inche nabo bono Nyasaye ogerete inde moyo, yaani nani kware kware koba ng'a naye nonya naye obe omosacha oretwe iga omenye na omonto buna oyo, yaani nindoche ng'a nabo mosubati oyo na omonto omobe pi. Igo bono, mpaka chinguru echiakoerera tokonyara gocontrol omokungu ekero ore nere nyomba. Nyasaye omonto otakobwekaini monto onde acontrol, oyo na ebarimo. Buna omoroki Anyway, inche ekerecha gete. Inche bono nonye kwai kwarora ng'a ninde ninde na omosacha omong'ao tari ng'a nde iga aria ase obwanchani, inche ting'ancheti mosacha oria. Nabo namanyete Nanya aye. gwa nanya gwancha mosacha omong'ao tatiga aye osoro. Nabo namanyete aye. Bono yare koba ng'a naye tari ore iga ng'a obwanchani gose tari oanchete omong'ina oyio, nabo inche nabo nko reconsider. Buna nde igo nondigereria buna nagotebirie aye nonya nakwarorire ng'a chiariti chiane chiasarekire, ogoetwa ekero ngochia kong'enta oroche gaki nimwanche omong'ina buna are, timwancheti inche inche yaani nonya na erieta riane ngocha nero. Naye oramanye ninki ogokora nere arwe enyomba yaito, gose onye gokogenderera kobera nere inche nabo nkoenda ang'e manyire gekogera ting'ancheti mosacha oria, ekeene kera ki nkeria nki timwancheti. Aya, naende moiso onde iga naumire omonyagitari nkamoeresa eshida yaito. Nkamotebia twaberire emiaka oyo na oyokane, ntwanya konyora abana mpaka nkamotebia nobwate abana bande isiko. Agantebia intwe mbuya tore twensi, inche mbuya nde naye mbuya ore, naende nabo tokonyora twensi abana. Nerina manyinga ane na ayago tari koigwana, lakini. Nabo ego chance, inche nang'ereserete nka understand bono ekero namo understand timbwati bokong'u go gochaka atete ngotoare eriogo gete tokonywa alafu tonyore omwana, ntori gokora six months totaranyora mwana. Ekeene. Onye tari omonto Omonya eke akorokwa egynecologist. Oyo nomonto osomete o understand. Bono ekero antebia igo rende na inche nkarora naki esense nere iga abwo nabo nabo omonto okonyora omwana naende onde taiyo ore riteba. Gaki rende gese arenge toganyete, nki toganyete gaki totakonyora omwana bwa obwanchani bwaito gaki tomenye tokoigwa buya. Above all, nonye nagotebirie igo nini nini nabo togo lakini inche rende Tindaba tayari Ase koba naye egekogera nonya na eng'encho ere totaeti kwebanga, totaeti ko- ko- korwa totaeti korwa ecomfort zone eywo ore na ng'a na obota na omotakande, orwe obotaka ochake kwerigeria. Abasacha bare isiko iga gose ore they are hardworking, bakorigia chibesa botuko na mogaso, abanto ababwate chibesa, abanto ababwate chigari, abanto abamenyete buya tari bwa estyle eye iga ekenyoro omoino. Inche Nyasaye aka osange onye ritware kwarenge iga iga naende Nyasaye atoseseneti igo, gaka nka toratambe kere nonya naye nore hard working. Bono unless Bono unless inche gose ne gose unless you convince me otherwise. Inche nekere chike ekiagera nka nkachenchi nkabererania gose na riochi, inche tindi igo, inche nabo ngochenchi ngochenchi pi. Ogochenchi otige ogochenchi style ki togenderere kogenda chikonda amaiga, toirane komenya amaiga osoro. Nyasaye, emechando yane inche mbwate nemeke, naende na egento Emechando kerachenche. obwate emeke na naki osoro? Emechando na eyoka ng'aki, omanyete nabo otaka gochenchi ogochenchi ekero ase obwate esababu, egento kegogo drive, bono inche timbwati kende gionsi, kogocha sukuma bwane, amaene pi Nyasaye are igoro, ngochenchi. Ekiagera aye nabo okoba egento gekomotivate gochenchi, naye oragere nchenchi gaki. Chiplan chia ogochenchi nchire chiobwate. Ngochaka kwebanga, mpange ebinto biane nchake gotwara nonye chingoko ase kogambia ekero namana nko nko nkobeka ebinto biane inche nanyora ebesa yane, tokorere ebinto tobikie. One, otige konywa amarwa. Aro nabo nkotiga. Two, ochenchie abasani. Inche abasani bantiga pi kwanza. Bagotiga abogotinda nabarabwo bado ng'igwete mbarabwo, ochenchie abasani, obe omonto ore focused, omanyete ng'a naki nonye na ekero ogoteba ng'a osimeke ching'eni echio no- nobwate echiro ase ogochiira one. Gose rende bono bono okoebanga. Gekogera inche omonyene tayari nachakire ebusiness, eywo ntanyare gotiga. Tobe babere togokonyana, naende goika oetome, bono you will be the man in the relationship tari inche. Inche inche nakopromisiri gaki nabo ngochengi, aye ntebi yes, tochake ngochengi ngochengi gochakera saii saii saii. Sare gaki. Inche naye ng'anchete naende nabo ngochengi, aye no- nonye na ogotoreka ngotoreka rioka, kera egento. Ritang'ani, kararusie rimong'ina eri rire mwane, naende tintaeti ko imagine ng'a noborere bwane akorara. Ekero gwakoranire nere, kwamanyire naki okomorusia iga iga, ondigie, I'll be here to listen. Kogokora ndigie. Chidakika aye, chidakika togosira naende, chidakika aye naende. Asante Gesare, ningwanchete aye tiga nkorane nere amatuko abere oka. I'm happy to see the smile on your face. Oh, baby, today I'm on your case. I'm here to love you every day. Cause you're the one who makes my day. Moyo unanituliza mpenzi wangu wangu. Wewe ndiwe dawa ya kidonda changu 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 kiwe chako chako kiwe changu changu basi niwe wako nawe uwe wangu wangu I'm sure I love you that's why I'm satisfied to be by your side oh my babe I promise to love you till the end of time basi songa baby unishike songa karibu unishike kwa shingo unishike nishike baby unishike nishike baby unishike nishike chini kidogo unishike kiuno unishike nishike baby unishike nishike oh, baby unishike nishike utamu kizidi nitishike kisogo unishike nishike baby unishike nishike oh, baby unishike nishike I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well, then, baby, I have a taste. All the high.